Hola, mi nombre es Memo Muñoz y este es mi bike check. Mi manubrio es Animal Empire, 9 pulgadas de alto por 28 de largo. Yo lo corté 1 pulgada de cada lado para mayor comodidad. Mi horquilla es una Odyssey R32. Mi poste es un Animal U-Mov Frontlab. Mis headsets son Fien. Mi asiento es tripod de Juan Delgado de VG Bikes. Mi poste de asiento es VG Bikes, también de tripod. Mi cuadro es un Colin Baraniak, medida 20-75, un poco corto de atrás para mayor estabilidad. Mis palancas son unas Odyssey Thunderbolt de medida 170 milímetros. Mis pedales son de plástico, son unos Animal Hamilton. Mis bottom bracket o valeros del centro son medida 22 milímetros, son Mutant. Mi sprocket es un AK de Eckler con guarda de plástico. Los niños son unos Odi mordidos por el Macario. Yo uso 4 pegs, los del lado derecho son un poco más largos, son Fien 4.5. Del lado izquierdo uso uno Shadow y el de atrás es Eckler. De este lado son 4. Mi par de aros son Cinema 777, color negro. Mi masa delantera es Shadow Symbol, color negro, con guardas. Como masa trasera, yo uso una Free Coaster, Skin S Coaster. Mis llantas son unas Animal GLH, medida 2.3. Este es mi bike check, espero les haya gustado. Todas estas piezas las pueden encontrar disponibles en Prisenco Bikes. Nos pueden encontrar en Instagram como prisen_co. O también las pueden encontrar en Dick Bike Shop, igual en Instagram @Dick Bike Shop. Y espero les haya gustado. Saludos, banda.